All right, guys. So we got an interview with producer Jun Furutani from Gamescom 2024. So with this one, he's just gonna answer some questions that we might have about Dragon Ball Sparking Zero. So I'm just gonna give you what my thoughts are based on the type of answers that he gives us. So without further ado, let's just get into it. What was the incentive for reviving the Budokai Tenkaichi series after so many years? Okay, like, come on, dude. Money. Come on, money. そうですね。たくさんのお客様からこの武道会展開シリーズに関して応援をされている A 応援の strong 声をいただ fan いてい base るの is an は我々として understatement. もすごい知っていましたし、すごいありがたいことだなというふうに思っていました。ただですね、この17年前の時点でですね、スパーキングメテオ武道会展開シリーズ 17 fucking 我々としてはシ years, リーズ dude. として一つ完成を That's 迎えていると crazy. 思っています。でさらにそこからドラゴンボールの他のシリーズのゲームが控えていたこともあったりして、結果として少し長い時間息を進める形になったんですけれども、I wouldn't say that. 昨今プラットフォームだったりとか技術の進歩があり、より当時からしたらですね、もう一段深い体験というか、武道会展開するよりもさらに新しい感動をお客様に届けられると考えまして、このタイミングで新作を作ろうということに至りました。What inspired the development of Dragon Ball Sparking Zero, and how does the build upon the legacy of the Budokai Tenkaichi series? そうですね、今作は武道会展開シリーズをしっかりと受け継ぐ作品として今作らせていただいていまして、シリーズの作品として作らせていただいています。スパーキングゼロという名前なんですけれども、日本ではもともと武道会展開シリーズスパーキングメテオという名前で出ていたものになっています。Yeah, that's where that naming scheme comes from. 作っているものになります。なので我々としてはすごいですね、やっぱりシリーズであるがゆえにかなりお客様方からすると、昔遊んでいたいい体験っていうのを思い出としてはやっぱり持っていただいていると思うので、その思い出っていうのをですね、今作触った時にこれだよねというふうに思っていただけるよう You're に telling me, like, this game looks like an シ actual リーズ作品だと分かるような blast from the past, like jump straight from the past into the future, but way up better. 過去のものをベースとして踏 You'd 襲 have するよう the に original 作らせ battle ていただい system. ていますし、そこにさらに新たな要素を加えてより深い体験をしていただくっていうところに我々としてはフォーカスして作らせていただいています。What improvements have you made since Budokai そうですね、Tenkaichi 3? 進化したポイントとしましては、やはりこのリアルタイムで例えば悟空たちのこの超パワーを体験できるような、In そういっ real たパワー time. を遂げているところにはまず大きなところとしてはございます。やはりその我々としてはそのドラゴンボールのキャラクターになりきる体験っていうのを、お客さんに楽しんでいただきたくて、すごい I mean, they definitely done a good job. Just based on the gameplay that we've already seen so far, it actually looks like you're playing the anime. Like, it's one of the most detailed games I've ever seen come from Dragon Ball. Not counting Dragon Ball Fighters, because in that game they actually have to like break the models in order to, or like to look good because of how weird Dragon Ball's art style is. But this is probably the best looking Dragon Ball game they've ever made to date, barring Dragon Ball Fighters. 力を注いでいるんですけれども、例えば悟空が気をためる力をためるっていうアクションをしただけでも、例えば草木が揺れたりだとか、もう天気が変わったりだとか、そういうことをそのバトルのリアルタイムの中で起こすようなものの、実装させていただいたりですとか。 Yeah, from what about this like power actually affecting the terrain and stuff, this did happen sort of in Xenoverse 2. They did start doing this in Xenoverse 2 with what was it, Super Gogeta, but it never really went anywhere. And I don't think any other DLC characters have actually had any sort of effects like that since Gogeta. I could be wrong about that. But then again, it's been a while since I played Dragon Ball Xenoverse 2. But this one, like, you can actually affect the weather and shit. The environment itself, it's kind of cool. I can see this being like a nightmare to run. I don't think, well, actually, never mind. I was gonna say this could be a nightmare to run on last gen consoles, but it's not on last gen consoles. So I guess that's why they were able to like upscale the game like that. So let's get on with it. それこそ必殺技カメハメハを打つ、相手を吹っ飛ばすっていうので岩だったりビルとかが壊れながら、すごいダイナミックに壊れながら本当に超パワーを体験できるような、そういったリアルタイムのグラフィック表現みたいなものをですね取り入れさせていただいて、一個より深い挑戦士へのなりきり体験っていうのをお届けできるようにしています。さらに今のリアルタイムの表現に加えまして、よりドラゴンボールらしいアクションを楽しんでいただくにはどうしたらよいかというのを考えまして、例えばその瞬間的にその場から一瞬で相手に近寄って攻撃するバニシングアサルトという新しいシステムだったりだとか、自分が攻撃を食らいながらもその場で反撃を仕掛けることができるような、その原作であったリアルタイムで高速で起こる攻防を実現するためのリベンジカウンターというシステムだったりとか、よりそういう新しいアクションを追加することでよりドラゴンボールらしいバトルをリアルタイムで自分の手で生み出せるような、そういったバトルシステムの進化というのも今回遂げているような形になります。
See, the thing about this real-time Dragon Ball combat system is that this just feels like, as he said, like just by looking at the gameplay, like all the gameplay that I've seen, it actually feels a lot more let's how do I say this? Fluid, and it has a lot more impact on it, like each hit. Like it feels like each hit is really connecting against the person that you're actually fighting. So, with this one, I'm actually like it's gonna be a different beast when I get my hands on the game. Like when I actually get to have my controller and actually play around with the characters and stuff, I'll be able to see how it feels if it's clunky. But from what I've seen so far, it just looks very fluid. Could you tell us more about the episode battle mode and the impact of players' decisions? Yes, dude. This one right here, I'm really interested to see how this like episode battle and like the branches, like how the story will branch off depending on how well you do it. Like it's gonna, or what you do, or how well you do. I don't know. It will probably be. Okay, let's just get into it. Let him explain. I'm talking shit. そうですね、エピソードバトル、一部すでに発表させていただいている映像の中とかでは、こう選択肢を表示して、どちらを選んで、それによって物語が少し変わって、バトルが少し変わってということもあったりすると思うんですけれども、当然そのような形で選択肢で少しバトルが変わるようなものっていうのは一部あったりします。でそれに加えまして、実はその選択だけではなくて、例えば原作では苦戦してなかなか勝てなかった相手に例えば勝つことができたっていう際に、新しい次のバトルの展開みたいなものが用意されていたりもするので、その選択肢でちょっとした、イフの物語、ちょっと違った物語に体験できるものもあれば、そのバトル自体、そのプレイヤーさんの技術次第で新しい道を切り開くことができる場面というのも一部あったりするので、そういった形でこのエピソードバトルというのはそのキャラクターの気持ちになりきって、どう選択をするのか、どう戦うのかみたいなことをいろいろと試していただきたいなというふうに思っています。Okay, so with this one, this can, like, the way he said this, that means that every single battle in the episode battle, like, say, for Raditz, Vegeta, Nappa, going on to the Ginyu Force, the Zarbon, Dodoria, all that shit forward, each single battle could possibly have a different branch, and it could lead to completely different scenarios. So, because the way I thought this was going to work is if it really is, like, every single, not even just every major battle in the series. Like I'm talking like Vegeta, like Raditz, Vegeta, Frieza, Cell, Boo, all that type shit. You know what I'm saying? If that means like every fight has an like I can't even fucking speak right now. I'm like kind of like hyped up right now. So every single possible fight that we do has an interesting branch. That's kind of crazy. That could easily like double the length of the entire like episode battles of like oh my god. Okay, let me just get on to it. I'm fucking befuddled right now. Holy shit. 1個だけ付け加えさせてい Of ただく course と、episode 一応このエ battles, ピ but ソード so バトル much 自体 so は、 so 原 mad. 作にあったシチュエーションのバトルを体験できるものっていうものが基本にありますので、どちらかというと IF ストーリー、その IF のそのオリジナルの展開っていうのは、それほど一部のステージに限られているということは一応補足をさせていただきます。Okay, yeah, okay. So like say if you have like a certain scenario, like say if you beat Raditz with Goku and Vegeta, like fuck. Say if you beat Raditz with Goku and Piccolo, like I would that mean that the story ends there? And same thing with say if you beat Vegeta and Nappa but nobody dies, so there's no real reason to go to Namek. Does that mean that that scenario just straight up ends there, or will there be more? I kind of wish like they could have asked these types of questions, like clarifying questions, because like if there's more after those scenarios, that'd be super interesting to see how the story like takes a complete turn from the original. Oh, talking about custom battle, how much custom battle, how much freedom do players have to customize and create their own scenes and events? This one right here, I said this in like a video that's probably either coming before or after this. This could genuinely make Dragon Ball Sparking Zero immortal. This custom battle stuff right here, it's actually like insane how like high the potential for this game mode is. そうですね、今回作っていただけるのは、例えばそのシーンのキャラクターの配置だったりとか、カメラワークだったりとか、キャラクターのポーズだったりとか表情だったりとか、そういったものをお客様の中で変えていただくことができます。その変え方としては選択肢が基本的にはありまして、多いものだと例えばキャラクターの配置だったりすると数十個キャラクターの配置みたいなものもありますし、表情とかも何十種類かあると
いうものになりますので、そういった選択肢の中から選んでいただいて、Dozens, so like 12 to 24, 36, stuff like that. Okay, so there's a lot of different combinations you can have. Like it's gonna be kind of annoying if the certain pose that you're looking for is not gonna be there, but I mean this is a lot of them. Just the fact that you said dozens, that's a lot of poses and facial expressions on their own with tons of different combinations. So dozens. We're gonna see how many poses that they give us, but I'm hoping like this gets added on as the game gets older. Let's keep going. 組み合わせてシーンを作り上げていただく You need to というような customize the way you want 仕 to 様になり create ま it. す。でさらにですね、一応シーンを作った際に、字幕をつけることができます。テキストで字幕をつけることができるんですけれども、そちらは、5000ほどある Scripts and ベース subtitles. のテキス There's トが also 用意されてい pre-selection ま of して、そ roughly の中からま500ず lines 選 that んで can い be ただく even. ような形になります。で加えて一部の5,000名詞、そのキャラクターの名前だったりとか、悟空とかベジータみたいなキャラクターの名前とかを、他のキャラクターの名前に置き換えて、そこでちょっとした会話を成立させるような形でシーンを作っていただくような、そういった形になります。Oh, okay. So with this one, you can't just have the character say anything that you want, which I'm gonna be honest, I think that's for the best because otherwise you'll have people saying some wild, like you'll have Goku saying some wild shit, like knowing people like they would go crazy with the voice lines in Sparking Zero. So I guess it kind of makes sense why they have you're like only able to change certain nouns, but I don't know how I feel about it. You guys can let me know in the comments below, but yeah. In-game そう feature. ですね、僕はやっぱり一番大事にしているのは、このキャラクターになりきれるという部分を我 Become 々 a としてはすごい character. 大事にしているつもりで作っています。なので先ほど説明させていただいたような、リアルタイムでの変化だったりとか、本当にスーパー選手の超パワーを体験できる仕組みっていうのももちろんですし、それに加えまして、キャラクターごとにそれぞれ必殺技だったりだとかアクションが用意されていますし、それこそ細かいところでいうとこのパンチキックのようなそのアクションの中でも少し動きが違ったりだとか、キャラクターらしい動きになっていたりですとか、そういったところまでですね力を入れて作っておりますので、そういった細かいキャラクターごとの特徴個性みたいなものをぜひそのゲームの中で感じていただけると我々としては嬉しいなと思っています。So with this one, he must be referring to the first-person mode that we saw in the gameplay or the game modes trailers. In that game mode, you could just it showed us from Goku's point of view looking at what was it? I think it was Piccolo and Krillin when he got knocked out by Raditz. So this one, it's just basically like a first-person mode for like the cutscene, so you could actually see see how the world looks like through that character's eyes and how their powers look like to them. This one, I mean, it's a cool feature. I don't know how much I'm gonna like use or enjoy that because I'm mostly interested in like the straight up fighting, and I don't know how much I enjoy like the first person type games. This could appeal to some people, but to me, I'm not really too concerned or hyped about this feature in particular. You guys can tell me what you guys think about it below, but I think that's pretty much the end here. Yeah, that's the end of the Gamescom interview. So with this one, we just got some more information regarding the custom battles, the episodes, and all that good jazz. I just want I've already given my thoughts throughout this video, so I kind of want to hear what you guys have to say below. So if you guys do enjoy the video, please like, subscribe, and tell me what you think about this interview. I kind of do wish they would do more of these. Probably give us like a bit more information, especially like regarding the like certain systems like the encyclopedia. I really need that, and like the the capsule mixing system from the old games, if those are even confirmed to be in the game. But yeah, that's pretty much all I have for you guys today. I'll catch you guys next time.